Enw fi yw Emily Bennett ac dwi'n astudio'r gyfraith trwy gyfrwng Gymraeg. Mae gyda chi gwaith paratoi cyn y seminar. Mae yna cwpl o cwestiynau fel cwestiynau problem, gyfreithiol, popeth i wneud a be chi wedi bod yn astudio mor belled. Fel arfer, be chi wedi bod yn astudio yn yr wythnos trwy'r darlithoedd. A wedyn ti'n dod i'r seminar gyda'ch gwaith wedi paratoi a ti'n trafod cwestiynau gyda'r darlithwr a gyda'ch cydmyfyriwr. Yn y Cymdeithas y Gyfraith, maen nhw yn trefnu'r trips a stwff i llefydd fel Llundain. Os maen nhw'n gwybod am falle rai cyfleoedd o ran gwaith, byd nhw'n rannu hwnna fel ar y page ar Facebook a stwff. So, fel adran, mae fe'n adran rili gyfeillgar os mae gyda chi unrhyw cwestiynau neu mae angen unrhyw cymorth dros unrhyw beth. Mae fe'n adran ti'n gwybod ti'n gallu mynd a gofyn am y cymorth yna. Maen nhw'n rili barod i helpu. Ac mae'n rili amlwg bod nhw'n angerddol dros beth maen nhw'n dysgu. A mae hwnna'n rili neis i gweld fel myfyriwr, cos mae'n helpu chi dod yn cyffroes dros y pwnc chi'n astudio. Mae'r darlithoedd sy'n cael eu cynnal yn Cymraeg. Mae'r grwpiau lot yn llai ac mae hyn yr un peth gyda'r grwpiau seminar ac fi'n gweld bod hwnna yn amazing oherwydd mae cyfle gyda chi i gofyn lot o cwestiynau. Ti'n cael cyfleoedd i fel trafod yn fwy na bysa ti mewn y grwpiau fwy. I myfyrwyr sy'n ystyried astudio'r gyfraith yn Aberystwyth, os ni'n gweud ewch amdani oherwydd dewis gorau fi wedi wneud. O'n i ddim yn siŵr i ddweud y gwir cyn dod i Aber sut bydde'r profiad, ond ers dod yma, fi mor falch nes i'r dewis iawn i ddod yma ac rwy'n rili hapus i gallu gweud i pobl pryd mae pobl yn gofyn sut mae'r prifysgol yn mynd. Fi'n gweud, mae fe'n amazing, mae fe'n profiad rili dda. Mae'r darlithwyr yn gwybod stwff, chi'n teimlo bod chi'n dysgu pethau newydd ac mae fe'n just yn profiad amazing.